Decir adiós y entonces silencio. Y después del silencio, más silencio aún. Silencio. Como la mano reivindica esa lucidez alterada de colocar un simple dedo sobre la llaga que no cierra, que no se remueve, que no coagula, que no sangra, que no existe. Como todo lo que un día dolió se convierte en raíz, en hito, en falso recuerdo, en polvo, en nada. Silencio. Como la unión de dos mentiras, de un sí ciego, de un también sordo. Hijas del guión mutable pronunciado con la garganta seca donde no nace voz alguna. Porque la ausencia de sonido lo impregna todo como el cuervo se abalanza contra el precipicio tras comprender que sus alas solo podrán ser cenizas. Silencio. Acumulándose en la habitación abandonada a la suerte de unas flores secas, que acaso como el órgano más vital, se van apagando dentro de la impuesta urna de cristal, frente a unos ojos rotos que reciben el impacto de un cuerpo vacío que ocupa una tumba vacía, que es la cama a la que el sueño no llega nunca. Silencio como todo, como parte y como nada. Silencio como solo el silencio sabe forzar al aire hasta alcanzar su máxima extinción, para luego, en el último instante, dejarle marchar, despreciando el mínimo significado del abrazo que se desvanece como se desea que el reloj se detenga en la hora exacta del nacimiento. ¿Ves? Puedo hablar del silencio como si lo conociera. ¿Y quién no? Y he dicho muchas cosas, sí. Pero es que yo solo pretendía decirte adiós. Y entonces... Y después de eso...